Good morning. I declare open the public hearing on the merits in the case of Yanovets and others versus Russia. Under Article 34 of the Convention, Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело Оьрсийчоь декхарийлахь йина Соьлжа-ГӀалахь 2009-чу шарахь воӀ вайначу нанна Малаева Мирена 70 эзар евро дала. Оцу хьокъехь хаам баржийна Ӏазапна дуьхьало яран комитето. Соьлжа-ГӀалахь Сайд-Ахмадов Асланбек вайнийла бакъоларъярхошна хиъна 2012-чу шарахь. КӀентан нанас дийцина, кхо шо хьалха бевзаш боцучара петарара ара а ваьккхина, машена а хаийна, дӀавигира иза аьлла. Нохчийчоьнан чоьхьарчийна кхин министраллин урхалла ца толлуш хьийзина хилларг, ткъа айдина хилла гӀуллакх дӀакъевлина тӀаьхьо. Иштта нисделла Сайд-Ахмадов Астраханера Соьлжа-ГӀала а валийна, цуьнга ша вадийна вацара, шен гергарчаьргахь вара бахийтинчул тӀаьхьа. Хан ялале юха а вадийна Асланбек вайна стаг вер олу бехктакхам айбина. Талламхошка даре дина цуьнан дайшас кӀант ша вадийнера, Соьлжа-ГӀаларчу ОМОН декъан гӀишлошкахь кхебира, цигара шен вада аьтто баьлла бохуш дийцира аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьа а хаам ца карийна вайначун хьокъехь. 2017-чу шарахь Ӏазапна дуьхьало яран комитетерчу бакъоларъярхоша арз хьажийнера Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхеле. Масех шарахь ша дов листина даьккхича хаийтина Страсбурго шен сацам. Сайд-Ахмадовна ваха йолу бакъо эшийна, ткъа цуьнан нанна дуьхьал даьккхина Ӏазап аьлла. Жима стаг хьан вадийна, хьан вийна хила тарло къастоза ду хӀинца а боху бакъоларъярхоша. Trybowskiego.